kwenzeka ka-gospel sizokwenza ngoba kukho kungenzeki kuwo uzoyikhipha le ngoma ethi nje ewe ongithini ngiyozwa ngawo mani ukuthi ngiyangasikhathini angifuni iphumile ivoice kabakuncane ngifuna ikhona ngoba ngiyihlabelela njalo isuke inevoice yakho ngangiyizwa le ngoma ngamfonela ngathi ngihlabeleleni ingoma yami wabiza umama Ncwane ngathi ngihlabelele yami ingoma ayo yakho nekweyakho wayihlabelela savumelana ukuthi ngiyobuyele mina netende ngiyofaka ivoice yami kuye